Prezidente Rúsia hateten, Rúsia prontu halo negosiasaun ho Ukránia, maibé Ukránia rekuza. Prezidente Rúsia Vladimir Putin hateten, pozisaun Rúsia prontu hela atu negosiasaun ho Ukránia, maibé Kiev rekuza atu inklina an ho Rúsia. Согласны с вами в том, что все противоречия должны решаться в ходе переговоров. Но проблема-то заключается в том... Ami konkorda ho imi katak problema sira hotu tenke rezolve liuhusi negosiasaun. Maibé problema mak Ukránia sira rekuza atu ko'alia ho ami. Razaun ba konflitu ne'e mak ameasa ba seguransa Rúsia, ne'ebé kria husi Estadus Unidus da Amérika no husi NATO. Maibé ha'u repete fila fali, sira lakohi ko'alia kona-ba seguransa ne'ebé iguál ba ema hotu, inklui mós ba Rúsia. Sira deklara ona ida-ne'e nu'udar sira-nia pozisaun ofisiál. Prezidente Ukránia asina dekretu kona-ba asuntu ne'e. Dekretu ida ne'ebé bandu kualkér diskursu ho Rúsia. Ami hatete ona ida-ne'e dala barak, ha'u dehan katak ami prontu ona ba diskursu sira-ne'e. Maibé ami labele obriga diskursu sira-ne'e. Tanba ne'e ita presiza halo diálogu ho parte seluk. Ami agradese tebes ba ami-nia kompañeiru Áfrika sira, tanba bele presta nafatin atensaun ba kestaun hirak-ne'e. И собрат с той стороной, хотя мы благодарны нашим африканским друзьям за внимание к этой проблеме. Putin hatán ba lia hirak-ne'e husi Prezidente Komisaun Uniaun Áfrika, Moussa Faki Mahamat, ne'ebé hato'o iha Simeira Rúsia-Áfrika iha São Petersburg, hodi dehan Uniaun Áfrika fó valór boot ba integridade no soberania Estadu nian, no rezolusaun pasífika ba krize sira liuhusi kompromisu. Iha parte seluk, Kiev hateten sira seidauk preparadu ba negosiasaun ho Moskou, enkuantu Rúsia ne'ebé haruka soldadu rihun ba rihun ba Ukránia iha fulan Fevereiru tinan 2022, hodi okupa territóriu lima iha Ukránia. Rúsia hateten beibeik ona kualkér negosiasaun tenke lori hanoin kona-ba realidade foun sira.